Selamat siang, Bapak. Pak Rahmat, apa saja yang Anda saksikan di saat kemarin pada saat kemudian pesawat jatuh di perairan Tanjung Karawang? Kami dalam pelayaran pagi hari seputaran Tanjung Karawang menuju Marunda. Jadi kami melihat posisi pesawat itu sudah jatuh. Jadi kelihatan seperti ekor pesawat masuk ke air. Habis itu air naik ke atas dan terdengar suara ledakan. Seberapa jauh, Pak Slamet, jarak Anda dengan lokasi jatuhnya pesawat? Jarak kami sekitar 1 mil, Pak. Oke. Pak Slamet, berarti yang Anda saksikan adalah pesawat sedang mengapung di atas air, tetapi hanya ekor pesawat yang terlihat di permukaan, kemudian badan pesawat sudah berada di dasar air. Bukan mengapung, Pak. Jadi pesawat itu posisi masuk ke air, kelihatan ekornya. Jadi kami lihat seperti itu. Oke, berarti sebagian pesawat yaitu badan atau bagian ekor yang Anda lihat di sana. Kemudian Anda mendengar suara ledakan? Mendengar, Pak, mendengar. Di bagian yang terapung atau di bagian mana ledakan tersebut berasal? Ledakan itu setelah yang kami duga pesawat itu masuk ke air, Pak. Setelah masuk ke air. Ya. Oke. Pak Slamet, dengan jarak 1 mil, apakah kemudian Anda melihat proses jatuhnya pesawat sebelum kemudian pesawat tersebut berada di dasar air, di permukaan air? Kami tidak melihat, Pak. Kami tidak melihat, Pak. Oke. Apa saja, Pak Slamet, yang kemudian Anda lihat pada saat pesawat tersebut mengapung di atas air sebagian badan pesawat dan setelah ledakan? Setelah ledakan, saya laporan ke BTC Tanjung Priok via radio sama Jakarta Radio. Setelah itu saya mendekat ke lokasi, Pak. Setelah saya mendekat ke lokasi, saya temukan puing-puing yang kami duga hasil dari ledakan pesawat itu, Pak. Puing-puing seperti apa, Pak, yang kemudian Anda saksikan? Seperti kursi pesawat, terus ada juga beberapa tas dan barang-barang lain yang kemungkinan milik penumpang, Pak. Adakah juga Anda melihat korban yang berada di sekitar lokasi? Belum melihat, Pak. Oke. Dan setelah kemudian Anda mendatangi lokasi, apa kemudian yang Anda lakukan di sana? Apakah membantu juga untuk mengumpulkan puing-puing? Betul, Pak. Jadi setelah saya tiba di lokasi, saya komunikasi dengan Basarnas. Jadi kita membantu mengumpulkan yang sekiranya bisa kita kumpulkan untuk bahan evaluasi atau penyelidikan dari pihak-pihak yang bersangkutan. Oke, Pak Rahmat, Anda katakan Anda berada di sekitar 1 mil dari lokasi jatuhnya pesawat pada saat pesawat tersebut sudah berada di permukaan air. Kemudian dari jarak 1 mil, apakah Anda mendengar suara dentuman besar di udara? Kami mendengarnya waktu setelah pesawat itu masuk ke air, Pak. Setelah itu tidak ada suara-suara lagi, Pak. Setelah itu tidak ada suara, berarti Anda mendengar suara pada saat pesawat jatuh ke perairan, tapi sebelum itu Anda tidak mendengar suara-suara dentuman besar seperti ledakan, seperti itu ya, Pak? Betul, Pak. Oke. Pak Slamet, apakah ini kemudian, apa yang membuat Anda berada di lokasi ini, Pak Slamet? Apakah kemudian karena Anda mendengar suara dentuman besar, kemudian Anda mendengar atau Anda mendekat ke lokasi? Karena pekerjaan kami, Pak, sebagai pelaut, Ya. itu sudah boleh dikatakan memang aturannya begitu. Jadi kalau ada terjadi kecelakaan, ya, jadi kalau kami tahu kita harus cepatnya untuk
memberikan pertolongan di samping melaporkan pada pihak-pihak yang berkaitan. Oke, dan pada saat Anda mendekat ke lokasi, tidak ditemukan, Anda tidak melihat dari korban di sana, hanya barang-barang milik korban, betul ya Pak? Betul, Pak. Oke, baik. Terima kasih Pak Selamat atas informasi Anda yang kemudian diteruskan ke otoritas terkait dan menjadi lokasi awal dari penyisiran insiden ini. Terima kasih Pak Rahmat Selamat telah bergabung bersama dengan saya.